sini mantai sini tongkai rang sangha Rimaya ke kemai thangdi kapla cawe komordi sunnordi sini mantai sini tongkai rang sangha Rimaya ke kemai thangdi take bengdi lamao nokha somsawi pherang ko bibo sungtai kirilia lama himtini buso habibo lamtai korolia kubui kothoma sei kelang khakelamni theibai sungnordi sini mantai sini tongkai rang sangha Rimaya ke kemai thangdi take bengdi lamao Sebaik kelangai jenjal kai jono hobi kelangai lama ke beno manai salsa iman no ribotang bocengle abaya Thangbo holong tok satu amani kurio seno lam soto amotom sawi banai kumbupa agiti sanai rantang tini sini mantai sini tongkai rang sangha Rimaya ke kemai thangdi kapla cawe komordi
yogui mali এখন yog nani bai jeng map tangi chat yok thai aboni karon ka sing sini pesaboti na sing hamjago sini pesaboti na hamjagai bon bagai sing nok tango gerite tei jeng bon lekha phurungo gerite tei bon kaham daktorat lango fiaba sini pesaboti ni bagai jeng joto kaham man chungon sing jota jemani sing to ha murgi tongya sirokal salse sing joton haya karima thunai fiaba sing yakari thangman yagulo sini pesaboti na je pesaboti na hamjagai jeng bon bagai ranga jeo je pesaboti na sing lekha phurungo je pesaboti ni bagai nok tango je pesaboti ni bagai jeng huyasai samung tango o pesaboti rok kaham kereng ma tong ya saimi aisi tini sing je su kosto mane to amar seti gobang kosto mane mano sing je nok tangi mane aba sek jagai mano sing je borok na ranga jai kelang mane aba borok bui sek jagai mano omone bagini sing yok nani nang sokha ar lukurok yok nani musuk jak sokha aba sai mano hoisi jotono tiaba yok nani musuk mane bising teino salsa saka salsa chin habugra base ke tingli nei chin habugra basaka chin habugra basai chin thansang mane bising teino sungno greater difference sama jaga tiprasa ekor na hini brok kose ka 6 mas ni bisingo taldog ni bisingo kinta 18 mas ni brok kosia tini khana ka hai nai buba grum te se reng ka ni sing himani bising tei kiaba reng mani bangya reng ini cha khani deliver horma banglia sung manan sinango 6 mas bising na himani 18 mas bisingo ria 18 mas kai botag ria kan ke sung khorsa tiprasa ngi nai borne je khunju na thong borne je mokol kana sung tiprasa khunjak to mani bon je khunju na thong sung chirik mani sung kap mani khorang khaya moni khunju na thong khunju phukthai moni mokol kana na mokol phiog ruthai a mokol phiog na ni bagai a khunju na thong na khnar na ni bagai ni tabo kang 2500 kilometer himnani sidan to manaka o himmani bising tei oroni gobang ma police protection IB borok video sak sagai dilli or horoi ma tong haise ang saimi amo bai busak samung sukno sugia in sukthung sugia thong sung hani busa sini busa butini rokha khainani chini pesaboti bobisona wansogoi chini portoi bonmo sung palon ma khinai jang mane abo buskang sung tamong neng ya saimia tiaba chini samong no chini kija khai thaina sung khai mak langlai nai hambai acha eta kesa ko miya to salsa like asini puisan khailalia takoglo sir please ini kisa te bormura atani sini hemo tilemura phaimani lupura takoglo please sung media khaibo media ro sung second class citizen no 10 se press club otor to chini tiprasa ne press club krai tongbi bor ni khitong sung ma tong haisi sung media ang sung rajniti khaitung jotton sung bini tolan tongo aboni bagi chungta question ya sung answer sumar tungai tabo a answer rutu nang himi tongo nor go answer rutu gesi hambai Bùi bờ mà suy cơ này các lớp mình tươi bay chừng nó đưa tiền xin mang thai xin to thai lăng xa hai người mà ya kê cơ mai tham đi áo là sao ơi có một tiền quá sao khi nan quá sao này ô hà nội hamza sina Bùi bò mà suy cơ này khát lắm thì tươi bay sừng nó rơi đi trên đi mang thai trên đi con thai चलो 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 हम होंगे कामयाब एक दिन ओ मन में है विश्वास पूरा है विश्वास हम होंगे कामयाब एक दिन
हम चलेंगे साथ साथ, हम चलेंगे साथ साथ एक दिन। ओ मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। होगी शांति चारों ओर, होगी शांति। मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। दिप्रासा के दिप्रासा के दिप्रा बसंग के बागरा के बागरा के बागरा के दिप्रासा के। डेविड मुर्रा सिंह आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। डेविड मुर्रा सिंह आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। डेविड मुर्रा सिंह के जय, बागरा के जय, दिप्रासा के जय, दिप्रासा